Herkese merhabalar. Bugün tüm zamanların en iyi enstrüman yapımcılarından biri olarak kabul edilen İtalyan enstrüman yapımcısı Antonio Stradivarius'tan bahsedeceğiz. Yaklaşık 350 yıl önce yaşamış, 71 yıllık kariyeri boyunca 512'si keman, diğerleri cello, viola, gitar, arp gibi toplamda 1000 enstrüman üretmiş birinden bahsediyoruz. Bunlardan 650'sinin günümüze ulaşmış olmasına rağmen dünyanın en iyi müzisyenlerinden ancak bazıları onun enstrümanlarıyla çalabilmektedir. Neden mi? Müzayedelerde en yüksek fiyatlara sahip olmasından kaynaklı. Değerli sanatçımız, keman virtüözümüz Ayla Erduran, Stradivarius'u bir dönem çalmış ender sanatçılardandır. Evet, yüzyıllar sonra bile hala bu kadar çok tercih edilen bu ustanın hayatını ve enstrümanlarını birazcık ele alalım. Stradivari'nin 1644'te İtalya'nın Cremona kentinde doğduğu tahmin ediliyor. Cremona, keman yapım ustalarıyla tanınan küçücük bir şehirdir. Gitmek isteyenler için Milano'dan sadece 1 saatlik güzel bir tren yolculuğu sonrasında buraya ulaşabilirsiniz. Stradivari'nin bu işe başlangıcı ile ilgili 2 söylem vardır. Birincisi ağaç oymacılığıyla başlamış olması, ikincisi ise önde gelen keman yapımcılarından Nicola Amati'ye bir dönem çıraklık yapmış olmasıdır. Bunlarla ilgili elimizde çok fazla kanıt olmamasına rağmen Antonio Stradivarius'un bilinen en eski kemanlarından birinin içerisinde, yani etiketinde şunlar yazıyor. 1666 yılında Nicola Amati'nin öğrencisi Cremonalı Antonio Stradivarius tarafından yapılmıştır. Stradivari 1667 yılında Signora Francesca Ferraboschi ile evlendi ve 6 tane çocukları oldu. Sonraki 13 yılını Casa Nuziale'de yaşayarak geçirdi. Uzun süre Amati'nin etkisinde sazlar ortaya çıkardı. 1680 yılında Piazza San Domenico'ya taşındı. 20 yıl içinde yavaş yavaş Amati'nin etkisinden uzaklaşarak yeni malzemeler ve yeni ağaçlardan kendi tarzını geliştirmeye başladı. Bu süre zarfında ortaya çıkardığı enstrümanlardan daha güçlü sesler elde etti ve ünü, şöhreti Cremona'nın dışına yayıldı. 1684'te Amati'nin ölümü üzerine şehrin en iyi keman yapımcısı olarak kabul edildi. Stradivarius, yaşadığı dönem içerisinde değeri bilinen ender sanatçılardandır. Ancak yine yetinmemiş olmalı ki 1690'ların başında enstrümanlarındaki bazı unsurları değiştirmeye ve geliştirmeye devam etmiş. Keman için uzun model adı verilen bir kalıp geliştirmiş ve kullandığı sarı ciladan farklı olarak daha koyu, kırmızı, parlak cilalar kullanmaya başlamış. Stradivari'nin eşi 1698 yılında vefat etmiş ve büyük bir cenaze töreniyle onurlandırılmıştır. Bundan sonra bir evlilik daha gerçekleştirmiş. Bu evlilikten 5 çocuğu daha olmuş ama hiçbiri enstrüman yapımcılığıyla ilgilenmemiştir. Usta 1699'da nihayet aradığı modeli, yani Lady Tennant'ı üretti. Bununla beraber 1700 ve 1720 yılları arasında altın dönem olarak adlandırılan en iyi dönemine girmiş oldu. Modern kemanın oranlarını belirledi ve farkında olmadan sonraki dönemler için standart bir kalıp oluşturdu. Daha ince kasa, daha az bombe ve artan genişlik ile akustik olarak mükemmel sazlar ortaya çıkardı. Muhteşem hareli ağaçlar kullandı ve keman köprüsünün modern biçimini tasarladı. Lady Blunt, Baron von Leyen ve Stradivarius'un hiç satmadığı Messi adlı keman, bu dönemin, yani altın dönemin en iyi sazları olarak kabul ediliyor.
Uzun bir dönem ustanın akustik olarak mükemmel sazlarının sırrı çözülmeye çalışıldı. Bunu bazıları cilasında ve cila öncesi zemin çalışmasında olduğunu, bazıları ise alt ve üst kapağın ölçülendirmesiyle alakalı olduğunu söylediler. Ustanın başarısı muhtemelen bu bütün teoriler ve buna benzer diğer tüm faktörleri ustaca optimize etmesinden geliyor. Bana soracak olursanız Stradivarius'un başarısı bütün bunların yanında 60 yaşında hala kendini geliştiriyor olmasıydı. Ustanın oğulları Francesco ve Omobono'nun 1720'li yıllardan sonra babalarına yardım ettiği gözlemleniyor. Bununla birlikte yakın tarihte yapılan bir araştırmaya göre 3. oğlu Martino'nun da altın dönem boyunca babasına yardım ettiği söyleniyor. Biraz da viola ve cellolarından bahsedecek olursak, violalarının neredeyse tamamının 40 santimetre uzunluğunda olduğu gözlemleniyor. Tek istisna olarak 47,6 santimetre ile orijinalliğini koruyan 1690 tarihli Medici violasıdır. Celloları ise 17. yüzyılda yaygın görülen büyük boyutlardandı. Ancak 1707'den sonra yeni bir cello modeli geliştirdi ve bu cellolar altın dönem kemanları ile aynı statüye eriştiler. 1710'daki Gorebut, 1730'daki daha dar model ile Pavle ve 1732'de ürettiği daha küçük modeli Plet, dönemin günümüze kalan en güzel örneklerindendir. Stradivarius 1737'de hayata veda etmiştir. Bugün 284 yaşındaki ve yaklaşık 15 milyon dolar değerindeki kemanı dünyanın en değerli kemanı olarak kabul edilmektedir. Sahip olmak isteyen